Aleluia. I pacha le Kristoski pe tumende, mure phral. Godi dikhel adjes. Sumsol tumen o Kristo. Pacha le Kristoski pe tumende. Aleluia. Angelo, sumsol tu o Del, muro phral. Kraskovi, o Del te sumsol tu, Angelo. Manglemas te pushav tumendar, phralale, te si ke ashunen ma mishto, te si ke mishto dikhen, phenen mange, mangav tumendar, po anav le Kristosko. Shalom, shalom, mure phral, i pacha le Kristoski, Vili, Lovari, sumsol tumen o Kristo. Phenen ta mange te si te ashunjol mishto, te avel jili palal. Ke adjes ane kado live kamas adjes te vorbinas pa amaro Del, pa amaro Rai, pa amaro skepitori, pa amaro imperato. Ok. Aleluia. Ajukas te kiden pe jene andre ane kado live. Pacha pe tumende le Kristoski, mure phral. Ajukas te kiden pe mai but phral, te benil tume o Kristo. Mangas te vulaven, mure phral, tume kai dikhen adjes. Ando anav le Kristosko, pastor Polikina, sumsol tu o Del, i pacha le Kristoski tusa, anda Shvedo, anda Stockholm. Pacha, Alex, Paris, benil tu o Kristo. Alex, muro phral, phen ta te si te ashunjol mishto, te si te ashunes ma mishto, te si ke i jili si phral zurales vai mishto, phen mange. Phen ta mange, muro phral. Ramonen ta mange, mure phral, te si ke ashunjol mishto. Pacha le Kristoski mangav pe tumende adjes. Godi si ke dikhel, ke ashunel. Jal mishto. Ok, ok, ok. Mishto, mure phral. Sumsol tumen o Kristo. Ok, kamas te las ame. Mangas te sumsol tumen o Del, kon godi san pe kado live, kon godi san adjes pe kado programo, ke kado programo bushol O Kristo kai cho kher. Ai naisiv le Devleske ke ana kado programo kai kerel amaro phral o Lolia, te sumsol les o Kristo, kadi viziona kai das les o Del, O Kristo kai cho kher. Ai phenav tuke chaches bari buchi. Ke te si o Kristo ka cho kher, bari buchi si. Tista, tista important si. Ke o Kristo ka cho kher de tu gindo, moro phral. Te si ke o Kristo si ka cho kher, si ke i pacha si ka cho kher. Te si ke o Kristo si ka cho kher, si o sastimo ka cho kher. Te si ke o Kristo si ka cho kher, o kamimos si ka cho kher. Te si ke o Kristo si ka cho kher, o rayo si ane cho kher. Ke o Kristo si sa. Ai si ble Devleska adjes ke kadi vorba kai si t'avel tuke phendi ando anav le Kristosko, me pachav ke adjes o Del si t'azbal cho ilo, si t'azbal cho trayo, si t'azbal chi anima, si t'azbal cho duho, ando anav le Kristosko, moro phral. Kamav adjes te phenav tumenge che bari buchi si, che bari important, che bari buchi important si, kana o Kristo, o Shav le Devlesko, si ka ke manushesko kher. Mure phral, mure pheya, kamav te phenav tumenge. Yekha buchasa shai ankres le Kristos kai cho kher. Fer dikh, yekh buchi si te keres, te shai beshel o Kristo ka cho kher. Te shai ankres le Kristos ane cho kher. Phenav tuke so. Kudo manush kai beshel ano rujimo. Kudo manush kai beshel ando rujimos, biril t'ankrel le Kristos ka pesko kher. Biril t'ankrel le Kristos ande pesko kher, mure phral, mure pheya. Adjes si ma tuke vorba katar o Del, adjes si ma tuke divano katar o Del, si ma tuke adjes te phenav tuke ando anav le Kristosko ke trobul te beshes ando rujimos, ande cho kher. Te janesas sar de bari importance si le rujimas ande cho kher, chi birisas te pachas. O rujimos si kai anel i prezensia le Devleski. O rujimos si o armo chiro. Ai pe soste, phenav tuke pe soste. Kana tu rujis tu, o dushmano chi biril t'aproshil ka cho kher. Kana tu vazechevas ta lubudis le Devles, o nasvalimos chi biril t'avel ka cho kher. I dar chi biril t'aresel ane cho kher. Konik chi birila t'azbal tu ande cho kher. Na t'avela tu pushki, na t'avela tu pishtolora, na t'avela tu shuri, na t'avela tu armora, na t'avela tu love. Chi birila konik t'avel ane cho kher, ma t'avela tu rujimos ande cho kher. Konik chi birila t'azbal tu, konik chi birila te rimol tu. Ke tut tai man, phenav tuke chaches, chi birila konik t'azbal ame, kana beshasa ando rujimos, moro phral, muri phei. O rujimos, phenel i vorba le Devleski, phenel i Bibla amenge, ke si amaro armo. Sar kai phendem, na armo pishtolo, vai pushka, vai shuri, vai so kamesa. Ma armo, moro phral, muri phei, ando trayo invisible. Ando trayo kai ame chi dikhas, kai dikhel o dushmano, kai dikhel o Del, kai dikhel ne angela, kai dikhel o Sunto Duho, ando trayo invisible, phenas leske. Kotse dichol cho rujimo. Ai kudolesa konik chi birila t'azbal tu. Kudolesa konik chi birila te rimol tu. Kudolesa konik chi birila te anel tuke vareso ane cho kher kai chi trobul. Sostar? Ke o dushmano dikhel o rujimos. Tai daral katar o rujimos. Kana tu rujis tu, tros tu tele ordina le Devleski. Ke i vorba le Devleski phenel amenge: Rujinen bi t'ashaven. Rujinen bi t'ashaven, te na peren ando zumaimos, phenel amenge vorba le Devleski. Anda kudo, muro phral, adjes ai muri phei, tu kai ashunes, sar kai bushol kado programo, o Kristo kai cho kher. Ai kadi vorba adjes kai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko: Besh ano rujimos. Besh ando rujimos le Devlesko. Rujin tu. Ke adjes chi kamav t'anav tuke predikasiona. Ke nai sam te predikinas adjes ane ek misiona. Adjes sar kai bushol kado programo, o Kristo kai cho kher. Muro phral, Ai muri phei tu kai ashunes. Si ma ajes ande muro ilo te phenav tuke. Besh ando rudjimos ande cho kher. Kide che shaven, cha juvia. So si tu? Che phraloren, che pheioran, cha romiora, che romes, che shaven, che sheian, kide le pasha tute. Ai rudjin tu lensa. Nai bari buchi, pacha mange so phenav tuke. Te si ke san cristiano, te si ke san cristiana, besh ando rudjimo, rudjin tu, muro phral ai muri phei. Kide che manushen sako djes pasha tute. Rudjin tu lensa. Lubudin le Devles. De gloria le Devles. Vazde che vas ando raio le Devlesko. Tai dikhesa so si t'avel pe cho kher. Dikhesa so si t'avel pe chi familia, muro phral ai muri phei. Pacha mange so phenav tuke, o rudjimos si ek baro armo. Ek baro armo kai avel katar o Del. Sar kai phendem ek sera anglal, ke aven manush po live, ai kamav vi kodola manush t'ashunen so phenav. Ke neve manush aven. O dushmano, o beng, chi daral tutar. Mandar chi daral. Kana kamel te bishavel ek nasvalimo pa amende, chi daral amendar te bishavel les. Kana kamel te bishavel pa amende ek tristeza, kana kamel te bishavel pa amende ek nekazo, ek briga, ek dar, vai so kamela vo, so kamela te bishavel pa amende, chi daral amendar. Ma t'avela ke beshas ando rudjimo, t'avela ke beshas ando posto, t'avela ke kidas amare familia, ai rudjinas ande amaro kher, ai o dushmano dikhel o rudjimo, shai pachas mange ke chi sosko nasvalimos chi birila t'azbal amaro ilo. Pacha ma so phenav tuke, ke khonik tai khenchi chi birila te rimol tu, t'azbal tu, te peravel tu, te rimol tu, tu tai sa cha familia, kana beshes ando rudjimo. Janes ke ame, ande amaro kher, trobul ame protecciona. Phrala, tut ai vi man. Trobul tu protecciona. So gindis, ke che lovensa shai protejis tu? So gindis, ke te si tu pushka vai pishtolo shai protejis tu? So gindis, ke so avela tu, vai san bari familia, ke protejis tu? Na. Besh ando Del. Besh ando rudjimos. Besh andi prezencia le Devleski. Besh andi gloria le Devleski. Besh ando gindo le Devlesko. Ai kudolesa si t'aves protejime. Kudolesa si t'aves vazino. Kudolesa si t'avel i gloria le Devleski pe cho traio. Kudolesa o nasvalimos, na, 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 chi biril t'azbal tu, ando anav le Kristosko. I dar, o nekazo, i briga, o stres, khenchi chi birila t'azbal tu, kana beshes ando rudjimos. Ajes, so avel mange ando ilo katar o Del, kadi i vorba kai kamav te phenav tuke ajes, muro phral ai muri phei. Ande cho kher, sar kai bushol kado programo, Kristo ka cho kher. Ande cho kher trobul tu rudjimos. Ande muro kher trobul ma rudjimos. Ande amari familia, ande amare shave trobul ame rudjimo. Phrala, tu kai san, kai ashunes, kai san yek shero familiako. Tu kai san o gazda ande chi familia. Janes so ker? Tho le Kristos gazda ande chi familia. Ai phensa mange, baba, sar te kerav me te thav gazda le Kristos ande muro kher? Phenav tuke sar. O segundo tai o minuto kai beshesa ando rudjimos, kai rudjisa tu, kai beshesa, ke kana rudjis tu, na, shun, phenav tuke so keres. Kana tu rudjis, bi te achares, thos tu tele ordina le Devleski. Ai kudolesa sikaves ke o Del si o rai pe tute. Ke kana rudjis tu, janes so si i vorba te rudjis tu? Phenav tuke so si. Dikhesa, kana me te phenava kafe, rudji ma tute, phrala. Kudolesa sikavav ke me mai tele sim katar kudo manush ke mangav ma lestar. O rudjimos si mangav ma tutar. No sa kade si kana rudjis tu ka Del. Kana rudjis tu ka Del, kotse sikaves ke thos tu tela leski ordina. Thos tu tela leski phag, shai phenas. Ai le rudjimasa peraves tu tele. Kana tu rudjis, thos tu tele prezensia le Devleski. Muro phral ai muri phei, rudjimos trobul tu ande cho kher. Sako djes, kana godi birisa, tho tu ando rudjimo. Sar kai phendem anglal, kide cha familia, che shaven, kide che phraloren, che pheioran, cha romiora, che romes, che shaven, che sheyan. Kon avela, che dadore, cha da. Taen le te rudjin. Sikav lenge so si o rudjimo. Che bari ordina, che bari puissance, che bari zor si ano rudjimo, phrala, pheio, te janesas. Ashun che bari zor i ano rudjimo. Me gindiv ke janes kon si o Kristo. Janes kon si o Shav le Devlesko, o Del. Ai janes so kerel o Kristo, phenel amenge vorba le Devleski. Ek dat 40 djes gelo tar andi pusta te rudjil pe tai te postil. Chaches, chaches, chaches chi janav te trubulas les rudjimo, ke vo si o Del. Ma phenav tuke soste gelo te rudjil pe. Te sikavel tuke, te sikavel mange sar de bari importance si le rudjimas ande traio manushesko. Ando Jeriko. Bravo, Bachori, benil tu o Del, muro phral. Te sikavel tuke, te sikavel mange sar de bari importance si le rudjimas. 40 djes tai 40 racha beshlo ando posto tai beshlo ando rudjimos. Te sikavel amenge sar de important i o rudjimo. Kana les trubulas, le Kristos baro rudjimos kade, so de mai but tut, so de mai but man, so de mai but ame kai sam le shave le Devleske, ame kai sam i khangeri le Devleski, so de mai but amen trubul ame o rudjimos. Ma o Del chi mangel chache chaches ame ferdi te rudjinas. O Del chi mangel te rudjisavas. O Del mangel te aves ek manush rudjimasko, te aves ek manush kai si tu kilo rudjimasko, ek rudjitori te aves, muro phral, ek manush kai luvudis le Devles, kai des gloria le Devles, kai barares le Devles, kai pominis o anav le Devlesko, kai vazdes o anav le Devlesko, kai des gloria le Devles ande cho kher. Ai kana tu luvudis le Devles, kana tu des gloria le Devles, kana tu vazdes che vast, kana tu barares o anav le Devlesko, che problemura ando anav le Kristosko lashardjon pe, muro phral ai muri phei. Kana tu luvudis le Devles, o Del avel ka cho jutimos. Kana tu rudjis tu, o Del avel te del tu vast ai lel tu avri anda che problemura. Shi avel o mai baro pharimos, o mai baro problem pe cho traio, chi janav doktorongo, lovengo, manushensa, familiasa. O Del janel ferdik so si cho problem. Phrala, mai bari chance. Aver drom sar te dav tu nai. Ferdik sar te rudjis tu tai te manges tu katar cho Del te jutil tu. Ai dav tu muri vorba, sar servitori Devlesko, ando anav le Kristosko. Me janav pa soste vorbiv. Ke o rudjimos ka del o juvindo. Ke chi phenav ke te rudjis tu varekaste. Chi phenav te rudjis tu kak manush. Ke te rudjisa tu kak manush, phenav ke chaches, o manush birila te del tu o jutimos kai avel katar o manush. Ma t'avela te rudjis tu ka Kristo. T'avela te rudjis tu ka Del o juvindo. T'avela ke rudjis tu. Ke sar kai phendem, rudjimos, te rudjisa tu mande, tu kai san manush, tai me kai sim manush, chi janav te dava tu mai but sar so shai jutil tu k manush. Ke manush pe jutimaste, manush pe manusheste, chi janav te si bari chance. Ma te rudjila pe o manush kak Del juvindo, shai pachas mange ke atunchi bari buchi kerdjol pe ano traio le manushesko. Muro phral, muri phei, phenav tuke me pa mande. Butivar kana sas ma problemura ande muro traio. Butivar kana sas ma pharimata, problemura, familiake, lovenge, sastimaske, mai so kamesa tu. Vandivar kai chi mai acharavas i prezensia le Devleski, Va univar kana si mange mišto, univar kana sas ma problemo ande muro traio. Tode ma te rudživ. Bešte ma ano rudžimos. Na felik te rudživ, phenav du trin vorbi taj mišto. Kana ek manuš rudžil pe anda pesko ilo, ke o Del kudo rudžimo mangel tutar. Či mangel tu te rudžis tu. O Del mangel tutar rudžimos ilesko. Ek manuš rudžimasko te aves, rudžitori. Na te rudžis tu. Ašun so phenav. Na te rudžis tu ke trobul te rudžis tu. Ma te rudžis tu ke kames te rudžis ka čo Del. Ke drago i tuke o rudžimo. Ke drago i tuke te lubudis le Devles. Ke drago i tuke, ke žanes kas te rudžis tu. Taj me kana rudžisalem butivar, na butivar, mindik, las ma o Del avri anda mure problemura. Butivar o Del lašardas mure problemura bi te žanav. Butivar kerdas mange o Del mištimata kaj naj ma vorbi te phenav tumenge. Butivar kerdas o Del buča ande muro traio. Ma pušta kaj kerdas kudo o Del ande muro traio. Pušta sar kerdem, phenav tuke so kerdem. Rudžindem kak Del kaj si žuvindo. Rudžisalem ferdik. Či kerdem kanči. Či, nas ma so te kerav. Ande but buča nas ma me so te kerav. Ma so kerdem? Todem ma tele ordina le Devleski, taj rudžisalem. Aj o Sunto Duho le Devlesko manifestisailo. Aj kerdas peski buči, aj žutindas ma. Suntsol tu o Del, muro phral Jim. I pača le Kristoski pe tute, dikhav tuke po live san. Vincenzo Don Duval. Jim, muro phral. Phralale, tume kaj dikhen po Facebook. Mangav mange jer te dav avri ande predikasiona, ke kamav te phenav du trin vorbi. Lolia, suntsol tu o Del, muro phral, i pača le Kristoski pe tute. O Jezus ka muro kher bušol. O programo kaj kerel amaro phral o Lolia, suntsol tu o Del Lolia, dikhav ke dikhes ame. Kakala vorbi kamavas te phenav le Jimeske, ke dikhel ame po live, te dav avri ande predikasiona. Jim, muro phral. Žanes ke naj ma but vorbi te phenav tuke. Ma si ma ek vorba katar o Del te phenav tuke. Fedik o Del si čo žutimo. Žutimo katar le manuš, naj kastar te les o žutimo. Me servitori Devlesko či biriv te žutiv tu, Jim. Konik či birila te žutil tu. Pača so phenav tuke me. Žutimos na žuker tuke kani kastar. Me žutimos ažuker tuke katar čo Del o žuvindo, kaj si ano rajo. Mangav mange jer to, Jim, kaj phenav kado. Me sim pi čori phuv. Tu san pi čori phuv. Amenge naj mišto. Ame sam ande l'angoisse, ando rojimo, ame sam ande l problemura. Ma čo šav akana ilo ando rajo, taj khelel pe le Devlesa. Ando rajo ilo čo šav. De tu gindo. Amende so problem katake pi phuv, leske si mišto. Kadi vorba kamav te phenav tuke, Jim, muro phral. Anda sa muro ilo, ke dikhav ke dikhes ame. Ando rajo le Devlesa. So dedemas me te avav ando rajo le Devlesa. Kodo džes, sako džes ažukrav les. Kodo džes, sako minuto, sako segondo ažukrav les me. Te šaj žav tar ando rajo le Devlesa. Aj te kerel o Del sar maj sigo te avel. Te resas ando rajo. Ke koce avla amenge mišto. Katake vi te sim me adžes mišto. Vi te si ke tu san adžes mišto. Te kerel o Del te ava sa amaro trajo mišto. Ma naj o čačo mištimo kado. O čačo mištimo avela kana avas ando rajo. O čačo mištimo avela sar kaj phenela amenge vorba le Devleski. I vorba le Devleski phenela amenge ke koce či ma avela dar, či ma avela briga, či ma avela asva, či ma avela nekazo, či ma avela dar, či ma avela nasvalimo, či ma avela merimo. So avela? Avela o raduimo, avela e pača, o suntsomo, maj baro či avela, o Kristo avela koce. Maj baro či avela, o Sunto Duho, kaj rudžimas sako džes leste. Avela koce maškaral amende, taj šaj biriva te čumidav les. Taj pale kamav tute, Jim, te boldav ma, muro phral. Pača mange. Pa ksemo cajto. 36 cajto. 36 cajto. Si te dikhe če šaves. Si te dikhe che shaves, tai sa kakala asua kai tu rovdan. Tu, chi juvli, che shave, chi familia. I vorba le Devleski phenel les. Si te bolden pe tuke ando raduimos, ando Kristo, ando anav le Kristosko. Muro phral ai muri phei. Kamav ajes tuke te phenav pale ajes. O, sode trobul ame o rujimos ande amaro kher. Sode trobul ame o rujimos ande amari familia. Sode trobul ame te luvudinas le Devles. Ai phenav tuke mai baro. Vi le Devles trobul vareso tutar. Na ke ferdi tu trobul vareso. Vi le Devles trobul. Phenav tuke so trobul les. Te luvudis les. De tu gindo. Kudo Del kai kerdas o cheri, kai kerdas i phuv, kai kerdas le chixaya, kai kerdas le manushes, kai kerdas la luma, kai kerdas sa so godi dikhen che yaka, inke mai but vi so chi dikhen amare yaka. Kudo Del mangel vareso tutar ajes. So? Te luvudis le Devles. Te des les gloria. Te barares o anav le Devlesko. Te vazdes lesko anav. Chi mangel tutar love. Love chi mangel tutar. Sun makai chi mangel tutar. So godi avela tu ano gindo, o Del chi mangel les tutar ke chi trobul les. Ma vareso trobul les tutar. So, te luvudis les. Ai chache, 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 trobul les cho luvudimos? Janes so phenel i vorba le Devleski? Miliardora, milionora, milionora, milionora angela luvudin les, ai phenen leske ke sunto si o Del, sunto si o Del, sunto si kudo kai sas, kai si, tai si te avel. No varekai muro luvudimos trobul les. Vi kudo chi phenel les anda peste. Vi kudo anda tute phenel les. Ke tu luvudis les, tu luvudis les, tu rujis tu, tai vo lasharel cho ilo. Tu luvudis les, tai vo jutil tu. Tu luvudis les, tai vo kuipil pe katar cho trayo. Tu luvudis les, tai ankrel cha familia ane peske vas. Tu des les gloria, ai o Duho le Devlesko beshel pasha tute, muro phral ai muri phei, ando anav le Kristosko. Kado sas ma te phenav tumenge, mure phral, ajes. Kudola kai aven akana po live, mure phral, getandam amari predika, so sas ma ajes te phenav pa e parcha le Devleski. Ai mangav tumen ando anav le Kristosko te birina te kezin tumenge kado video, ai te ashunen kado video, ashunen les ke vorba sas katar o Del pe tumaro trayo, ando anav le Kristosko. Ai mangav te phenav inke yek far mai but. Phralale, pheyale. Sar bushol kado programo. Kado programo bushol O Jesus kai muro kher. Kai amaro phral o Lolia, todas leske o Del te kerel kado programo, te suntsol tu o Del, phrala Lolia. Na bister. Na mek le Kristos te marel ka cho kher. Me janes so ker. Puter lesko vudar, tai an le Kristos andre ande cho kher. O Kristo vo chi mobil pa cho kher, pa cho burdon, va pa cho kher, va pa chi matora, va so kamesa. Ma o Kristo mobil pa cho ilo. Na mek te marel ferdik. An les andre, chumide les. Chumide les, kide les pe tute. Ke vo kamel te jutil tu. Ando anav le Kristosko. Kamav tumen, mure phral, i pacha le Kristoski te avel pe tumende. Amen.